Yan. Hindi kita itutuntun mo eh. Yan. Yan. Ay, nabadyong ka, parang miya ka, nagkukulam. Ay, talaga mo garod. Naman doon na ginawa dahil. Aling nalitabaan. Katigid din ako na, naglaba. Hoy, kas talaga sumusuot. Amin nga ako, amin nga dadya usaran na nga ako. Washing machine, katigid puligos na. Yan. Yung tapta. Sadya yun. Yan, okay. Ay! Ang tama yan, maganda mamaya pagpaman. Vale, aquí tenemos aceite para la... Yan. Si Joby. Yan, si Lizel. Yun, doon man si Lizel. Yan, mga kasama namin dito. Yan. Iba't ibang lahi. Yan. Oh, si Joby.